Which tag one ten ten lane with tag two ten ten vocabulary 1 5 5 vocabulary 2 5 5 listen 1 5 5 listen 2 5 5 total 40 40 print gold medal. Так, бұл нені білдіреді? Қазақша айтып берші маған. Бұл сен жақсы жұмыс істейсің. Неше ұпайдан неше ұпай алдың? 40 ұпайдан 40 ұпай. Да, толық. Барлық ұпайын алдың. Ендеше барлық сөзді дұрыс таптың ғой. Иә. Бәрі жақсы. Сонымен қандай медаль алдың? Алтын. Алтын медаль алдың. Бұл сенің бүгінгі нешінші медалің? Екінші. Екінші медалің. Бұл сенің нәтижең грамматикадан жақсы.